Okay, I want you to find the mistakes in these sentences. The first sentence will be, sorry, let me speak in Zogam. Hih laigawlte ah bang khial cih zong in maw. Laigawl khatna, I have two dogs. Laigawl a man pen bang hi ding hiam? Laigawl a man pen in ah, I have two dogs. Bang hang? Two cih pen nih, khat sang tamzaw hi ciangah a nunga noun ah plural in zui ding. I have two dogs. Can you give me an advice? A gennopna ah ngaihsutna nong pia thei diam ci-in a gennopna hi. Bang khial hiam hih laigawl ah? That's correct. Advice pen uncountable noun ahih manin an advice ci-in kigen thei lo hi. Na gen na bah leh a piece of advice ahih kei leh some advice ci-in kigen zaw hi. Uncountable noun te ah s or es kithiah thei lo hi. Hih dan tawh kisai a thuk zaw in na theih nop leh hih video te en thei hi teh. Tuni tua zah thuat ni maw. Video nong ngaihsak man lungdam. See you in the next video.